zo hi. Halleluiah, sihna zo in thokik zo. Hankong cingten cing zo lo in, hansuanpiten dah zo lo. Hankhuk sungah tulsuak lo in, Jesu hong thokik zo. Mawhna khuk bang ngosak ding, Jesu thokik zo. Tuni hun pha hi, tatkhiatna puanpa te kilang, kahna aw in lungdamna aw suakta. Hankhuk sung ente zong lungdamsa in hong ciah kik hi. Kamsangte genkhol bangin Jesu'n sihna zo zo. Halleluiah, sihna zo in thokik zo. Hankong cingten cing zo lo in, hansuanpiten dah zo lo. Hankhuk sungah tulsuak lo in, Jesu hong thokik zo. Mawhna khuk bang ngosak ding, Jesu thokik zo. Mawhna khuk bang ngosak ding, Jesu thokik hi. Topa minthanna nai ta hen. Kalvari na thuakna. Halleluiah. Halleluiah. Le tuni, 2020 kum, April kha a day 12, Easter Sunday ci-in ah leitung bupte in ah, leitungah mihing tate tan dingin ah i biak Jesu Pasian hong pai in ah, ni thum khit ciangin ah sihna len zo lo in ah a thawhkikna hun a zangkhawm ding i hi hi. A masa in ah sihna len zo lo in tunin gualzawhna tawh a thokik, inntek pan ahi zongin ah, online pan ahi zongin ah, a i theih khempeuh biakpiakna a luikhawm ding a, tuni hun man takin ah zingsang Topa in hong phong in ah, biakpiakna anglum luah thei dingin ah i nuntakna hong kepsak a vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Halleluiah. Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, tua khit tak ciangin ah tuni in ah sawma khat zong om ahih manin nipi sumpite tawh a vekin ah apkhopnate zong i gawmkhawm pah ding a, tua ciangin ah hun khempeuh apna thungetna zong a neikhawm hi ding hi hang. A diakdiakin ah online service ahih manin inntek panin zong i vekpi in ah i ki-apkhawm ding a, bang baih zongin ah a hong tung ding 2021 kum ciangin i lungkim zah in ah biakinn ah biakpiakna limcitak tawh tuni, tuhun Jesu gualzo ta thawhkiknate muak theih hun ding i lunggulh mahmah, tua mahmah ding zong nakpi takin ah thu ngen in ah kikokhawm ding hi hang. Lai Siangtho hong sim ning. Mate lian 28, a neu 2. Thakhatin zin nakpi takin hong ling hi. Topa vantungmi khat vantung panin hong paisuk a, hanhukna suang a liakkhiat khit ciangin a tungah a tu hi. Ama mel khuaphelep tawh kibang a, a puan zong vuk bangin a pak hi. Hancingte in kihta uh ahih manin lingin a si bup uh hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah zinte lingin, khuate phia-in, leitung bupin zong en ngam loin, hanhukna suangpite kilikkhia-in, a mel khuaphelep tawh kibangin, Jesu gualzo ah a thawhkikna vanglian takin ah leitungah a kilang ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah nakpi takin thu i ngen khawm nuam, thu i nget khop ma deuh in ah, nung nipi sawma khat a kigawm 55,797 le pia 78 hi. Ina, tua ciangin ah Topa thupha tawh pachante, nunuam lekte in zong online panin ah tukal sungin ah sawma khat 10,000 hong khia uh hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah i lungdam hi. Sawma khat 10,000 i cih pen a tawm hi lo-in ah, dollar hi a, huan nguai teh ni ci leng a tawm pen 100,000 ahih kei leh sawma khat cing zo lo a, tua ahih manin ah 10,000 hong khiat manin ah nakpi takin i angtang a, Topa in ah a piakkhiatnate vuah zong piakkhiatna thuphate mu semsem in, piakkhiatna nuam a sa semsem innkuante dingin zong Topa in thupha hong piak behsak lai ta hen. Hale, nakpi takin ah Topa mai-ah ki-ap in ah 2021 kum ciangin ah online service ciang bek ahi lo, innkuan kimin, pawlpi bup kimin ah Jesu sihnate, thawhkiknate nuamtak pawlpi bup in ah cidam lingling in ah i zat khop theih nadingin ah tua mahmah zong apna nei ding a, a nunung lamah ken tuni a kikhia nipi sumpite le sawma khatte apna tawh hong zomsuak in ah hong khup ding hi. I vekpi in ah i theih bangin ah i omna tek pan dingin ah online pan, inn pan, i vekpi in ah thunget khopna nei ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Oh, can a blind stand, blind can fall like this stand. Halleluiah. Zion, Zion, Zion. Amen, amen. Zion, Zion. Halleluiah. Amen, amen. Topa, ko deih bang hi keng ei Topa. Nangma deihna bang hi zaw ta ei Topa. Ko deih thu in Topa ka pai thei nawn kei uh a, ko deih thu in Topa ka kizawt tawm thei nawn kei uh. Topa, nangma zing vaihawmna hi ta ei. Oh, amen, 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 amen. Hih leitungah Topa aw, halleluiah. Na samsiatna leitang tual guaih manin, na samsiatna leitungah nungta lai ka hih man Topa, ko deih thu in Topa zingvai ka hawm thei nawn kei uh hi. Topa, halleluiah, amen, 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 amen. Het ken, front ken, sai ken, lop ken, front ken, set. Mihing tate tan dinga nong paina, oh, sihna in, halleluiah, hong len zo lo a, ni thum khit ciang gualzawhna thawhkikna Topa i thei bangin Topa, online service i biakpiaknate pia in, inn pan ahi zong, inn tek pan ahi zongin, a nai a gamla pek pan Topa biakpiakna kong pia uh hi. Hong sang in aw Topa, hong sang in aw. Halleluiah, amen, amen. I believe in the front beside. It can lovely sai long walai the sai below walai sai on, amen. Topa aw, halleluiah, halleluiah, amen, amen, amen. Ut ki di mi sai on first. Het sai ken sa hot ki se het ke se. Tunin worship te mahmah Topa sathau nilhsak in. Topa, halleluiah. Oh, leite Topa hong zatsak in. Halleluiah. A leite Topa lok in. Music te mahmah Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Media hong sepsak Topa, online pan Topa hong lotkhiatsak. Media set lente, set kaite Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa, halleluiah. Het bleket for ke se har ke se. Den ciang Topa, halleluiah. Na thu nungta Topa hong tangko ding siapipa Sia Michael mahmah zong Topa Jesu na min tawh thu ngetsak thupha ka pia uh hi. Aw leite Topa hong zatsak, mukamte hong zatsak in. Nelna Topa hong piaksak in. Hingsak inla nungtasak ngiat in. Siapipa Jesu min tawh thu ngetsak thupha ka pia uh hi. Hey, halleluiah, amen, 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 amen. Inntek pan Topa, online biakpiakna hong pia khawm na mi siangthote tungah nangma ompihna thupha hong tung ta hen. Oh, natna satna, oh, tunin gual le la cidam takin Topa, online biakpiaknate tungah na thupha damna hotkhiatnate tung ta hen. Sihna in len zo lo a, ni thum khit teh na gualzo a, na thawhkikna thupha na mi siangthote mimal kim tungah Jesu na min tawh hong tung ngiat ta hen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen, amen. Zion, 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 Zion. Amen, amen. Het kel for i kel lap i kel tham i kel se. Hallelujah. Taksa damna, kha damna na mi siangthote tungsak ngiat inla, a suakta lo mi khempeuh tawh suahtakna thupha a thakin Topa hong tungsak ta in. Ka nuam uh hi Topa, halleluiah. Tuni a diakin Topa a lamdang nangma ompihna, nangma beitehna, nangma kha sathau nilhna, biakpiakna hong pia khawm na mi siangthote tungah, worship te tungah ahi zongin, media te tungah ahi zongin, music te tungah ahi zongin, oh, mipi biakpiaknate tungah ahi zongin, nangma thupha, nangma lamdang Topa hing na hihna nungta in ah Topa hong kilang in Pa, nangma kong hopi uh hi, nang kong lunggulh uh hi, nang kong lunggulh uh hi Topa, hong lunggulh mahmah ung ei Topa, halleluiah. A kilawm bangin thu kong nget zawh lohnate hong maisak inla, a kilawm bangin biakpiakna kong piak zawh lohnate hong maisak inla, Topa hong ngaidam in aw. Halleluiah, amen, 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 amen. Het kher for lai kin se her kan lai ken. Topa tu-in ah cidamna nong piaksakte sung panin, oh, na tate Topa tunin, halleluiah, sumzonna, paizonna, company nasepna panin zongin, tunin Topa khutguak bek tawh hong pai loin, oh, tunin nipi sumpite, sawma khatte Topa na mai-ah kong tonpih uh hi. Na biakbuk ah Topa kong sungtumpih uh hi. Topa aw, nang in a thak thupha hong piaksak in. Het tha bel ko hat ken froisen. A kizatna kizekna Topa, oh, man nei taka, manpha taka kizang dingin, hih nipi sumpite, sawma khatte Jesu na min tawh thupha piakna khut ah kong ap uh hi. Topa, piakhia mimal khat ciat tungah Topa, piakzawh semsemna, oh, piakkhiatna khut zangin tawh zangin nopsak semsemna thupha tawh Topa hong dipsak lai ta in. Hih sumte hangin Topa, halleluiah, mipi in Topa, biakpiakna ka vekpi-in ka piak theih loh laitakin, sawma khatte biakinn paisak in, nipi sumpite paisak in, biakpiakna Topa tuni-in, oh, piakkhiatna namcinte, halleluiah, hong tonpih na mi siangthote, halleluiah, hong mangngilhsak kei ta in. Amen, amen. Zion, Zion. Het de play ken for Mister Hat ken for ke sei. Het de lai ma sa lo for Mister Hat de le de sei ken for sen. Hih sumte na minthanna hi hen. Na melhoihna nong muhsakna hi ta hen. Lamdang tak mah in Topa, na tate taksa, kha thuah Topa, lawhcinna, thupha kong honna, piakkhiatna, aw nipi sumpite, sawma khat teng suaksak ngiat ta in. Lungdam ko in, min malpapel, na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Halleluiah, khutte beng ziahziah ni. Mai nipi hun kikhelna le thukawng kikhelna om nai kei leh, mai nipi tua dan mah in ah online service kizang ding in ah, hun hong zatsak ding in ah Sia Thang hi ding hi cih tua teng a pulak kik vat hi hang ei, lungdam ei. Halleluiah. Inah, deihtakin ah Topa i phat ding a, tuni Easter Sunday hi mah bangin ah, deihtakin ah Topa gualzawhna tawh thawh mah bangin ah, eite zong ama i zawhna gualzawhna tawh deihtakin ah tuni tha la in ah Topa ompihna sungah bualkhawm ni ci a thakin ah a kihanthawn lai hi. Halleluiah. Amen. Topa hong ompih ding suak taktakin ah Topa phat ding na omna munah koikoi na om ahi zongin ah, i hihna khawm pan ah, hih teng panin ah Topa mah biakhawm ni ci a thakin ah gen lai hang ei. Halleluiah. Vangliatna tawh na mang hi, gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in len zo lo, hankhukten dal zo lo. Vangliatna tawh na mang hi, gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in len zo lo, hankhukten dal zo lo. Hong honpa To Jesu. Hey! Topa Pasian in hong ompih hi. Topa Pasian in hong tonpih hi. Na mi le lang a tawh. Topa Pasian in hong makaih hi. Topa Pasian in hong nusia ngei lo, kei le nang a tawh. Ka paina khempeuh ah hong ompih den hi. A vangliatna tawh a tawntung hong tuam hi. Vangliatna tawh na mang hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in len zo lo, hankhukten dal zo lo. Vangliatna tawh, vangliatna tawh na mang hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in len zo lo, hankhukten dal zo lo. Honpa To Jesu. Halleluiah. Sanggamte, tua Topa sihna len zo lo kik hi. Halleluiah. Yeah, yeah. Topa Pasian in hong tonpih hi. Topa Pasian in hong tonpih hi. Kei le nang a tawh. Halleluiah. Topa Pasian in hong makaih. Topa Pasian in hong nusia ngei lo. Kei le nang a tawh. Halleluiah. Ka paina khempeuh ah hong ompih den hi. Halleluiah. A vangliatna tawh a tawntung gualzawhna tawh na tho. Sihna in let zo lo, sihna in let zo lo, hatkukte in dah zo lo. Hong honpa Topa Jesu. Siangtho, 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 phat dingin kilawm hi. Amen. Gulte lamto na min hong phat hi. Siangtho, siangtho. Siangtho, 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 phat dingin kilawm hi. Gulte lamto in a, gulte lamto na min hong phat hi. Siangtho, hey! Siangtho, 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 phat dingin kilawm hi. Gulte lamto na min hong phat hi. Vangliatna tawh na mang hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in let zo lo, hatkukte in dah zo lo. Hey! Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in let zo lo, hatkukte in dah zo lo. Hong honpa Topa Jesu, honpa Topa Jesu. A thangin Topa khatvei phat lai ziahziah ni maw? I omna panin ah tua a gualzo Jesu phat lai ni hi hang. Amen. Topa Pasian in hong ompih hi. Topa Pasian in hong tonpih hi. Kei le nang a tawh. Amen. Topa Pasian in hong makai hi. Topa Pasian in hong nusia ngei lo. Kei le nang a tawh. Kei le nang a tawh. Paina khempeuh ah hong ompih den hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Amen. Kumpi tokhom tung a vangliatna tawh kidim Jesu lian bel ta hen. Tawntung ta kei hong tonpih hi, hong liah hong. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. Amen. Kei sung nungta, a vangliatna tawh kei hong tuam hi. A vangliatna tawh hong tuam hi. Topa lian. Tawntung Pasian. Oh, halleluiah, amen, amen. Hey, halleluiah. Sanggamte, tuni i biak Pasian nungta hi. Oh, mite, leitung tuamtuam en leng mite Pasian Pasian thokik lo hi. Eite i biak Pasian Jesu Pasian khat thokik a nungta hi. Halleluiah. Amen. Jesu lian pen ka mawhna khempeuh hong maisak zo. Ka mawhna khempeuh maisak zo. Kei hong sawm. Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu zawngkhalna. Jesu zawngkhalna hang zo. Kiau tau nei nawn. Deih teng cing khin, amen. Jesu zo, amen. Nungta hi, amen. Oh, Jesu nungta hi, amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Oh, Jesu lian pen ka lam tawntungah kei hong tonpih hi. Lam tawntungah kei hong tonpih hi. Hong liah hong dai hi. Tawntung Pasian kei sung nungta. A vangliatna tawh kei hong tuam hi. A vangliatna tawh kei hong tuam hi. Topa lian pen hi. Tawntung Pasian kei sung nungta. Nungta hi, amen, amen. Halleluiah. Oh, kei sung nungta Topa, nangmah Topa, halleluiah. Kumpi tawh kong tung a vangliatna tawh Jesu lian pen. Ka mawhna khempeuh hong maisak zo, ka mawhna khempeuh hong maisak zo. Kei hong sawp siang zo. Jesu liamma hangin ka dam zo. Amen. Jesu zawngkhalna hang zo. Kiau tau nei. Deih teng cing khin, Jesu hong dim zo hi sanggamte. Lungkia lo, thanem lo in ah, tua Topa sungah lungdam tawntung ni. Amen. Hey. Amen. Amen. Kumpi tawh kong tung a vangliatna tawh Jesu lian pen. Nungta hi Jesu kei sung nungta. Oh, Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Amen. Kumpi tawh kong tung a vangliatna tawh nungta hi Jesu kei sung nungta hi. Lungsim takpi tawh Jesu kei sung nungta hi. Halleluiah. Nungta hi Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh kong tung a vangliatna tawh Jesu lian bel ta hen. Jesu lian bel ta hen. Jesu lian bel ta hen. Amen. Tua thokik Jesu nangmah kong liansak pen uh hi. Halleluiah. Sang pen pa na hi. Lamdang thulak pa na hi. Tawntung pa na hi. Halleluiah. Oh, halleluiah, amen. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van ah zong nang bang Amen. Tangtawnin nangmah ahi. Nang bang kua dang om lo. Nang bang kua dang om lo. Sim lei le thang van ah zong. Sim lei le thang van ah zong. Thupinate vaihawmna khempeuh. Thupina vaihawmna khempeuh. Tangtawnin, tangtawnin. Nang bang om lo hi sim lei le thangvahna zong. Nang bang kua dang om lo hi. Amen. Topa nang na lian. Sim lei le thangvahna zong. Tangtawnin nang a hi, amen. Tangtawnin nang a. Nang bang kua dang lo, lungsim takpi tawh khat vei sa lai ni. Nang bang kua dang om lo. Sim lei le thangvahna zong. Sim lei le thangvahna zong. Thupina vaihawmna khempeuh. Sanggam. Tangtawnin nang a hi. Tangtawnin. I lungkhamna, i lungzinna khempeuh ama khut sungah, i buainate, i launate ama khut sungah. Tua vanglian khut sungah ap in ah. Nang bang kua dang om lo hi. Sangpen lian ni. Bang kua dang om lo hi. Sangpen lian pen. Sangpen lian pen. Nang bang min ngaih dang om lo hi. Amen. Amen. Minthanna teng, halleluiah. Minthanna teng hong pia ung ei, vanglian Pasian. Hong pia ung, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw. Sangpen pa aw, hong liansak ung aw nang bang. Aw nang bang, kua dang om lo hi aw nang bang. Hey. Aw nang bang, kua dang, na thilbawl zia lamdang hi ei Topa. Na thilbawl zia lamdang hi. Hong pahtawi ung, siangtho. A siangtho vanglian Topa aw. Sangpen pa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Amen. Aw nang bang kua dang om lo. Na thilbawl zia lamdang hi. Na thilbawl zia lamdang hi. Na pilna sui zual hi lo. Na thupina a puang uh, na khutsuakte, Topa aw, nang bang kua dang om lo. Hong pia uh, hong pahtawi uh, a siangtho vanglian Topa aw, sangpen pa aw, hong liansak uh. Aw nang bang, aw nang bang, kua dang om lo hi. Aw nang bang, aw nang dang om lo hi. Sihna zawh a thokik tua Jesu aw, nangmah kong bia uh hi. Halleluiah, Topa nangmah kong liansak pen uh hi Topa. Nangmah min lian pen Topa, nangmah kong neih khak ngawl ka lungdam hi Topa. Tuni phatna biakpiakna ompihnate tungah lungdam ung ka Pasian. Online panin zong ka biakpiakna ka kikhopnate uh Topa, ka omna ciatciat uh nangman Topa hong ompih khin a, khamuanna hong pia khin ahih manin a thakin a tua lam thu kong hopha lai hi. Nangman Topa den ciangin ah ka siapa in thugen ding na dingte zong nangmah Kha Siangtho in Topa hong hopih lai inla, a thakin ah Topa ka siapa hong zatsak a, kote in ah Topa nangma thu sungah a thakin ah lawm ngiatna le Topa no sawh ngiatna ka ngah kikna uh Topa, hun le nite in suaksak lai in ci-in ah, aw Topa, laizang a tawp deuh ka hunte uh nong makaih suak lai ding un ah, Nazareth khuami Jesu na min a thakin kong ki-ap uh hi. Amen. Halleluiah. Hun lamdang tak mai, 2020 kum pen a lamdangin Topan hong zatsak kum ahi a. Tuni silasa gelna bang hileh thawhkik ni nuamtakin hunte zang dianga, Vungbawi bangin ah pawlpite a nong vak dia, tu laitak bang mehgim khawng i nuai-ah hong khu vutvut to di, hong nam vangvang di hitaleh, hong nam loin i Topa Jesu namtuinate kiangah hong nam in Pasian hehpihna phat hi. I Topa namtuinate tunin biakinn sung a om takah bangin i om a, tu laitakin online service in ah, hih laitak kikhawm tawm mahmah in biakinn khempeuh hong dai mah taleh, kei ka lungsim sungah ka angtang mahmah a, bang hiam, biakinn sungah mi tawm mahmah in i ngaihsut hang, Topa Jesu in note takah bang kong nusia ngei kei dia, kong ompih dia ci a, vantung mite biakinn sungah a dimin hong ompih den hi cih ka theih man lungdam, Pasian hehpihna phat ing. Tuni in ah online a, ahi zongin mun tuamtuam taka hong ngai kha, Pasian thuman thutak ngai kha dih leh, tuni a Topa Jesu Pasian thawhkik ni, ni siangtho ni a hun a zang dih khempeuhte, nai khuami Jesu min tawh a thakin hong leng, Topa a thakin thupha hong pia ta hen. Thawhkikna thupha, thawhkikna gualzawhna thupha, damna, gualzawhna, minthanna khempeuh note tungah hong tung ta hen. Tuni in Topa nang tomkhawm cih pen thei tiltel in ka deih a, mihing nuntakna khat veivei i tha zawngkhalin, i tha nem thei in, tun lai bang pen khuahun kikhel mahmah ahih manin ah khuahun zong gik mahmah hi. Leitung thupiangte ngaihsut tak ciang tu laitak bangin ah i maitai nading khat beek om lo hi. Khat le khat na leng, khatvei ni a ka gensa mah bang, ei le ei na leng kigimneih hun, ei le ei na leng kimuanmawh hun, khat le khat na leng kigimneih hun hi mah taleh, i Pasian eite tawh omkhawm a nungta Pasian minthanna, gualzawhna, pahtawina tang ta hen. Lai Siangtho simna hoihtakin tuni-in ah ka nei nuam a, Korintu masa a lian 15, 14 panin ah kong sim dia, Korintu masa a lian 15, a neu 14 panin ah 15, 16 khawng zo-in kong sim dih hi. Khrist thokik lo hileh kote thuhilhna a mawkna ahi hi. Note upna zong a mawkna ahi hi. Tham loin kote in Pasian thuhilhna panin zuau teci ka hi uh ci hi. Bang hang hiam cihleh misite a thokik lo hileh Pasian in Khrist a thosak kik lo hi. Tu-in Khrist a thokik hi ci-in Pasian ading teci ka hi uh hi. Misite a thokik lo hileh Khrist zong a thokik kei ding hi. Pasian kammal i simkhak Lai Siangtho i tan dingin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat hong nei ning. Topa, leitung vantunga thunei Pasian, nangmah kong neih man lungdam nehpihna kong phat uh hi. Nang pen na tate it mahmah nuntakna hong pia in, si-in kiguin thokik in, na thawhkikna ni siangtho ni bang tuni-in ah a thei tengin zang thei ding leh Topa Pasian, online ah service bawlin ka nuntaknate uh ka kitte Topa, lunglenhuai mahmah tawh kibang mah taleh kote tawh hong ompih den na hih man lungdam nehpihna kong phat uh hi. Tagahte bang kong nusia kei ding a kong ompih den ding na cih man ka lungdam hi. Tuni laitakah nangma thute ka kam ka mukin pulaksak inla, a ngaizate na phattuamna nuntakna zatian thupha hong pia dingin ka hun ka vai khempeuh na khuam Jesu na min siangtho a thak na khutah kong ki-ap hi. Amen. Lungdam ei. Tuni-in thawhkikna, tuni bel ka gen thawhkikna vangliatna pen vanglian ka sa mahmah, thawhkikna vanglian hi-in ah, hih laitak a thawhkik dan zong a lamdang mahmah khat ahi ve. Den Sia Thang in a sim kei a, Mate lian 28 a neu 2, 3, 4 khawng i sim takte, 5 dong khawng i sim takte, Jesu thawhkik dan pen a lamdang mahmah khat hi. Kua'n thosak kik hi diam ci-in i et takte en leng in ah, tuni-in a nu Mary te, Magdala khua Mary te daihawh dingin ah nupite va pai uh hi. A khan suangpi pen mite likzawh ding bang hi lo, luang lianpi tak tawh a khak ahi a, kuaman a lik zo lo banah ciaptehna hi cin, ciamtehna, kuaman a sukkhak loh nadingin ah ciaptehna lianpi tak ciapteh hi. Laphuakte in ah tua, ciamteh hong mawkna hi kei To Jesu, ciamteh, a suangpi leng ciamteh hi. A ciapteh hangin ah leitung mite zia ahih loh manin a lamdang takin ah daihawh dingin a pai uh a nupite va pai tuk ciangin ah Magdala khua Mary te a kipan a nu Mary te mah a va pai uh hi a. Tu laitakah kua'n suang uh likkhaksak a, en paknamtuite va zut a, koici dan hi tam ciang ngaihsutsut laitakin a phual a tun teh nakpi takin zin hong ling in ah, van kihong in ah, puanpak mahmah khat, mit leng thei, khuaphia tawh a kibang khat, puanpak sa khat hong kumsuk hi. Zin nak lin lua ahih manin ah a cingte galkapte zong sibup mang uh hi. Tua ciangin ah tu a suangpi pen a man likkhia in ah tu hong tu hi. Note in hih laitakah a thokik zong nei uh a, ken a omna ka thei. Pai mengmeng unla, Galilee gamah pai le uh cin na mu ding uh ci. Tua nupite zong amau launa tawh, nuam mahmahna tawh tai un, tai uh ciangin ah Galilee gamah a mai-ah hong kilangin, lau ken, ci-in ah Topa in a hehnem in amaute in bia uh hi ci. Sanggamte, a thawhkik dan maw, amah a sunga amah a thokik hi lo in ah, a sung amah a kha pumpi tawh amah na thokik hi na hih ciangin, tu suangpi a likkha a tupa pen vantungmi a cih leh hi lo, a mai a pai tak ciangin tu Jesu na hi ahi ve. A lamdang mahmah a thawhkik dan. Tunin tu zong ka thei in lamdang ka sa mahmah. Tu amah a thawhkik dan, amah mah, amah mah a kithosak, amah mah a piang hi ve aw. A suangpi likkha in amah tungah tupa pen mit, amau midang sa vantungmi a sak a, tua Mary te pawl a pai uh ciang uh a, a mai-ah a kilakte a tua tu suangpi tungah tupa na hi mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. I Pasian pen a nungta ngiat Pasian ahih man lungdam huai ka sa hi. Tuni-in ah Topa Jesu pen a gen, a min a gen kha peuhpeuh pen thupha a ngah hi ci hi ve aw. Tua ciangin ah khancingte zong khua sungah tai in ah, a va tai takteh a siampite uliante kiangah a pai, a va gen uh teh, hei, hih pen im vo. Sum tampi tak ci-in, sum tampi tak pia e. Thokik lo hi ci unla, a nungzuite in hong lak, hong gu hi zanin ci un ci-in ah. Hih pen tha ka ngah mahmah na khat om ahi ve. Jesu thu a man lo na lengah a gen ahi ve amaute in. Tute in sum tampi tak ngah hi ve aw. Jesu vangliat dan maw, halleluiah. Tu Jesu pen thokik la cite in sum tampi tak ngah hi e. Tu laitakin Jesu thu a man lo pipi a gen tampi tak om hi ve. To thum a gawm Pasian a ci a bia bia zong pawlkhat om ahi ve. Baptaina bang Jesu min tawh baptai hi napi, a Lai Siangtho om napi in, Pa, Tapa min tawh kong baptai, Kha Siangtho min tawh kong baptai hi a cite sum tam ngah zaw ve aw. Trinity pawlte in sum a siate in tampipi sang lai hi. Oneness te sang sang lai na. Thu, Jesu thu a gen peuhpeuh ten thupha ngah hi mawk e. Halleluiah. A lehlamah thupha ngah ding a la, lauhuai ka sa mahmah. Topa Jesu thokik lo hi a cite na sum tampi tak tawh kiguai ngiat hi ve aw. Thokik hi a ci ei a thei sinten ten. Nastakin gen leng, leitung thupha, vantung thupha i ngah dan ding pen tuni-in ah hiah etsakna lianpi tak ka nei a, lungdamhuai ka sa, Pasian hehpihna phat ing. Tuni-in Topa Jesu a thokik lo hi leh, Pathian, yeah. I Pasian pen bang dia thokik a, Jesu thokik a cih pen, a thawhkikna in Pasian ahihna hong kilangsak hi. Golgotha kici luguk mualah a hingtanga kikhai vive hi, mawh deite pen a ni a si ziahziah uh hi. Luguk mualah kici bang hiam cih leh amau kikhai in cia muata kilel uh hi, le kilawm hi. Tulaitakah a si, a site a thokik bangzah hiam, a si hang a thokik khat bek om lo a. Ei a Pa Topa Jesu pen thokik hi, halleluiah. Thokik hi, Topa in minthanna tang ta hen. Tu thawhkikna vangliatna pen tuni-in nang sungah, kei sungah a om ngiat ahih lam i theih dingin ka deih mahmah. Tua man tuni-in tua thokik lo hi leh, Paul in ah, ka thugennate a mawk nai ding, na upnate a mawk nai ding. I sumpi piaknate, i lamnate, i diahnate a mawk nai hi. Biakpiakna tawh kisai khempeuh i Topa Jesu a thokik lo a mawk napi hi ci-in a gen takte tuni-in ah sanggamte, i Pasian a thokik bek tham loin leitungah i hamphat dan maw, leitungah Pasian na neite a thokik khat bek om lo hi. A sihna in bangmah phattuamna om lo hi. Pasian dangte si hi. Gautama Miatsopaya bang pen India gam Ganges gun dungah voksa ne khan a sung pan si ci hi. A siang bangmah si hi lel mai. Ia pen si a cih takte leitungah khimkhua zing ngiat. Halleluiah. Thokik lo hi le maw, leitung a thokik lo khimkhua zing dingin a lauhuai mahmah dingin ah, amah thokik ahih man tuni-in ah leitungah pen khimkhua zing loin khuavak eite in i ngahna ahih man Pasian hehpihna i phat hi. Thawhkikna thupi dan a vangliatna pen tuni-in ah Pasian taktak ahihna hong kilangsak hi. Mite Pasian, Late 1:1:5 ah, mite Pasian pen mit nei in khua mu thei lo, bil nei in khua za thei lo, khut nei in na sem thei lo, khe nei in lam pai thei lo. Eite Pasian pen leitung vantung bawl Topa hi ci. Halleluiah. Tu Pasian ngen tuni-in ah eite tawh omkhawm Pasian ahi a. Tua man tuni-in ah mite Pasian tawh a kibang ngiat lo, a vangliatna, a thawhkik, amah nungta ngiat hi. Tua man tuni-in ah Topa pen kumpite kumpipa, siavuante siavuanpa, zato mangte zato mang i cih theih nadingin si a kiu a thawhkikna ngiat in tun amah pen kumpite kumpi, Pasiante Pasian a ngah hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni Pasian sungah nuntakna thakte la ding laitak om a, Kalvari mual tungah den ka gen mah bang a si tampi tak om a te leh khat bek an hingkik om lo a. Ei a Pasian, ei Pasian pen tun a hingkik Pasian ahihnate hangin tuni-in ah hing, nungta, thokik a cih pen bang, nungta, nungta a cih teh a hing cihna, hing ahih leh na khempeuh ama hanga oih gai hi ve aw. Neu lai khawng kei zong ka u numei ciang ko ling kinei zel e. Khat si le deih taka hin takte khat in Hong kap le oih cin a vekpi-a hingsak pong mawk e. I Topa Jesu in Kalvari singkuang tungah leitung mi khempeuh a mawhna a sicip mite khempeuh mawhna nga koltang khempeuhte aman hong ngoi in eite damna le suahtakna nuntakna hong pia i Topa Jesu ahi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in ah sihna a zo leitungah om vet lo hi. Sihna a zo Topa Jesu bek ahi. Tua sihna a zo pa pen i pawlbawlna kha le eiten a nungta dih hi hang. I hamphat dan maw? Lai bangin a pasian dangte tangthu ka sim hang. Tuni a pen i Pasian pen kei pen nun thawhkikna le nuntakna ka hi a, kei hong umte a thokik dia, kei hong umte a si ngei nawn kei dih ci ve aw. Ama dandan a hong omsak sawm ve i Pasian. Halleluiah. Amah tawh kizakim dia zong koih hun pawlkhat om hi e. Ama dan a thokik ding, si nawn lo ding ci hi mah in ah, tuni-in Pasian vangliatnate ka ngaihsut in tuni-in ah eite Pasian hanga gualzawhna i ngahnate tun gengen a saksak ding in ah tuni-in ah tha ka ngah mahmah hi. Babylon luite gei ah tusuk in ah Jerusalem, Zion khuapi ngaihsut in, i ka piat cih bang na i khuangpi khuangtate khawng kiciang linlen mah ta leh hih laitakah ramsa tente tawh khenkhen le un. Keyboard ten deih tawh khenkhen mai un. Tu ciang na music te niangsa nia. A niangsa te bawl zong deih tang aw hi le un. I Pasian pen nungta hi. Taisan huai vet lo hi. I Pasian bang tawh teh diam, bang tawh kibang hiam? Nuntakna hong pia bek tham lo in, eite tawntung nuntakna hong pia Pasian ahi hi. Tuni-in i Pasian pen pahtak ding pen pahtawi huai mahmah hi. Leitung mite pahtawi dan hi peuhmah lo hi. Amah pen tawntung na pahtawi pa ahi a, nang pahtawi tak a kipahtawi. Vantung mite, seraphim ten sun le zan khawl lo a pahtawi ziahziah Pasian en i nei kha hi. Tuni-in ah, a thawhkikna pen ka gen a, amah thokik cih pen nungta. Hing ahih manin a nungta hi. A nuntakna pen eite na zat theih dia Topa na, ama nuntaknate eite hong hopna ahi a, eite thupha i ngah a, hampha kikaksa mahmah a, Topa Jesu thawhkikna nuntakna hangin ah, tuni-in ah leitung khempeuh ah tun bangbang in ah leitungah Pasian tampi takte Pasian nei kineisak mahmah ta leh, ei a bang, ei a lawm, ei a pa ka cihte zong neu bawl tawh kibang hi. Ei a tawh kibang Pasian om peuhmah lo hi. A lamdang mahmah ke, Gautama miatsaw phayate, Hindute Pasian khawng zong, Hindute bang a Pasian nam million 1 nei ci liang ve. Teng 10 maw. Ei bel i Pasian khat hi in ah, tuni-in tu Pasian kua hiam cih leng, Israel-te ten a tuam nei mahmah Pasian hi. A tuam nei mahmah, amau bekin Pasian a zat uh. Tu Pasian na hi a, leitung khempeuh minam a teelteel le Israel-te, Judah mite na teelin, tu laitak amau Pasian nen om in, tu Pasian kisak theihpih mahmah, a tuam lak lo mahmah in ah, a Pasian pen a khang a khang gen ding deih hi. Na pusuate pusua ciangin ah, na sungtumute, na lupu ciang nung a kilang ding. Takte na ban tungah zong gelh unla, na talbua zong talsuan nei ung, a ci liang Pasian ahi. A yang tu Pasian pen, i Isaiah-te zong, Mika-te zongin, kamsangte nong gen a, mihing bang piang ci pe gen, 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 nong gen, gen hi. Hong gen, gen tak ciang a kuamah in ah, taksangte hiang hong pian taktak ciangah, i Jesu pen mi bangah hong piang mawk in, a pa la thei, a nu la thei, a sanggamte la thei ciangah, Sia Khup in zong nakpi tak gen in ah, a bawlsiat dan, a nevet dan, a sanggamte cin zan bangin gensuk, gensuk, gensuk in maw. Zak nuam mahmah e. Tupi bangin amah a Pasian nihna tawh om kik kei na, bangmah a sep ding tawh sem toto ciangah misi mu leh thosak. Gilkial ding ci leh khomun pum nga le ngasa tawh nih khawng mi a 22,000 khawng vak ziau lel. Ama zia peuhmah pen ngaihsut uh ciang ua, ei siamsiam piak kinei kenkante, a lai theite i nasep dan le ama nasep dan a theih takteh haza lua mahmah ciangah thah dia thu khen mai hi. Thah dia thu hong khen tak ciang ama Pasian takpi hong thah uh ciangin ah, i theihsa mah leitung 12 panin ah nai 3 ciang khua hong zing hi. Tual na that kei ding uh ci-a Moses hun lai-a thukham 10 a lakna nambat 5-na ah, tual na that ciang amah a thah takteh a Pasian thukham hong palsa thei man, Judah-te adingin kong kikhakin Gentile-te in adingin ah khuavak i ngahna hi. Topa'n minthanna tang ta hen. A Pasian hong thatsak, hong that kha kei zenzen leh ei bel Pasian nei lo a, i ut peuhpeuh a biap a bia ding i ve. Suang i tuah le suang bia ding, sing i tuah le sing a bia ding hi hang. I pu i pate hun lai hong tua bang mah hi lel. Ko bang bel tuisali ci-in ah lih tawh a kido zel. Tuisali a phat laitakin sailung pen deihtakin lawn leng a nawr tu mialmial dan hi. Lian mahmah. Khat veivei pai leng ling dapdam tui-a khawng nam zel e. In lih tawh a kido bang, ka khuapite khat uh dawilawm nei khat om in, lih ten deih ta nawksuk, ka singgual tang ua pen tak khon a dim hi ven, a tak pen lep vatsuk, lih ten hong hi tak le vatsuk, takte tuisali ten na a do tak le a phungto leuleu tu cia va kido liang hi ve aw. Tu tui li pen mual tunga om in ko a pen liansa a ca bia mai hi ve aw ka khuapite un, i pute paten maw. Sing suang lian mahmah khat om in a liap luang khun a bia mai. Mawng kung lianpi khawng a om le a kibia mai hi. Ahi tu ni lai, a tu bang a san ciang om ding pen, Judah-te na Pasian hong pai takte, mingang hong pai takte, a san theih loh uh, a na thah khak uh pen, eite hamphatna ahih man Pasian hehpihna phat hang. Tua man Gentile-te un le Judah-te un ciang a gen gen ten tu mah tuni-in ah a kikhen suksuk ahih manin ah, tuni-in thupi ka sa mahmah, tua man tuni-in ah a Pasian ai tuam lak mahmah ta leh hong thah khak uh ciang, amau a ding pen tun pen ding om a, amau a pen a Sabbath ni uh pen khawlsak a om in ah, Sabbath ni khat tawlngak ni hun khat pia lai a, tua a tawlngak ni hun ding pen kum 1000 manna hi ci-in ah a gen a, tuni-in ah, tua ciangin ah, tun eite hamphatna tuni-in ah hong gen kha ka hi. Tua man tuni-in laitak ah Sinai mual tungah, bang hiam aw, vangliatna a ngah laitakin ah Moses in ah a thukham 10 tungah a gelh ngiat, amaute hong palsat masa Judah-te hi pah malam hi. Tuni-in hihte i etsuk tak ciangin ah tuni-in Gentile-te adingin khuavak nasiatakin hong tang ahi a, eite hampha mahmah a, Gentile-te hun ahi a, tu laitak pan Gentile-te hun hi in ah, Judah-te pen a sip mahmah laitak uh hi. Ahi hang hih bang virus khawng ahi zongin ah galpi sapi om leh Jerusalem pen hong kap kham le uh a deih mahmah. Nungin ka pai zongin ka makaipa in gen a, tu Jerusalem temple a tu a bem peuhpau sung bang pen gal hong kido leh tu laitak tai din bu din, tu kap kham guap din, amau zong a sih hang phamawh lo. Tu Jerusalem temple pen tun a vekpi a lam di, a um a bel dong a ci ning maw, a vekpi a ready sa om. Judah-te un hong om kik di ahih dan tun ah leitung bel, leitung Lai Siangtho siamte na gen takte sawt vei bel om dih in kei zong kimmawh lo hi. Kei mahmah zong bel sawt vei leitung om sawm khol keng. Ka kum zong cing lel in zong teekpipi zong om sawm dong khol keng in maw. Tunin bang bai tai zong, a teek zong Topan la thei, a khanglai zong la thei. A yang leitungah Topan sawl loin a mi siangthote hong lak dih pen tun kiging silsel om ding ka deih a. Coronavirus i lau mah bang, i lau bangin Pasian lau leng maw. Biak inn a leng pai kha ngam loin Pasian kihta lo, bangin a um kisan inn ah tumten taite Pasian na kup tak ei ci leh a hoih dih dan hi vaw tua pen. Tunin ah khat veivei upna hong tehna zong hi pah lel hi. Leitung pen hizah ciangah upna nasiatakin ah mite in gen tek uh hi. A hiang upna mah Topan hong kalh hi. Bangbang ta le siatna pan hong honkhia dih pen Jesu Pasian nei hi hang. Halleluiah. Natna pan hong khia amah nei, na khempeuh a zawh khitsa a khat vei nin zong ka kha, ka lungsim hong suak lua. Van 12 pan lei nai 3 ciang dong khua a mial in leitung in na sem thei nawn lo. A giloten zong na sem thei nawn lo ve tu laitaka. Dawi in zong na sem thei lo. Natna lunglonate in zong na sem thei nawn lo. I nikna leng ham ngam lo. Hong sih laitak khuamial sungah ni a buk mah ding hi cin la sa liang. A bawlsa khempeuh ten leng buksan en ngam lo. A guak tangah kikhai. Tunin sanggamte, tui Pasian pen na khempeuh hih thei a, leitung hih ciah a tawi thei pa ahi hi. Vangliatna nen nang tanghial pen hong gumlah ding ngaihsun peuhmah kei un. Na samzang khat na leng sim khin hong ci Topa. Ci zong a lau lo kuamah kiom kei nin, a hiang gitta khat na leng Pasian thupiak lo liak mawk kia lo ci Pasian ni hiang. Pasian hehpihna phat hang. Halleluiah. Tua man tuni laitak, tunin Topa gualzawhna tampi tak dang nei dia i la to a. Tunin Topa Jesu in bangzah ciang eite hong zawhsak hiam cih leh, Topa Jesu pen singlamteh tungah a kikhai laitakin bangzah vei hong awng hiam cih leh, sagih vei hong kiko hi. Khatna hong kiko tak ciangin ah, Pa aw, amaute na bang a hih uh thei lo a mawhnate maisak in ci-in kiko hi. Tu lai, tu, koi, tua i bang etsak nam cih leh, Eden huan ah singgah nek uh pen amah a hih dan uh thei lo. Pasian a hih dia a kingaihsutna, a hihna a thei. A thei lo man, Pa aw, amaute in a hih uh thei lo a mawhna maisak in ci-in, Eden huan ah singgah nek khak leng Topa in singlamteh tungah maisak in hong kiko hi. Topa in minthanna tang ta hen. A nihna, Noah khan lai-in ah numei le pasal pakta lua kisa in ah kipi kitengin Noah te innkuan tembaw sungah a lut dong in amah ut bang gamta ziah e mai, zu ne sa ne ut bang gamta uh hi. Zahpih in tembaw sungah a lut khit na leng zahpih ziah uh hi. Numei aw, numei aw, na tapa in cia a hihna Luka, Johan a lian 19 neu 20 thungah. Numei aw, na tapa in na ci-in ah a genna, tu laitakah paktatna khempeuh Pasian hehna hai pen Pasian a mawhsak nading singlamteh tungah hong kiko ahi hi. Nangin na tapa en in, cia tu a cihna bang pen, numei aw, nangin na tapa en in, nang na nu en in ci-in ah a kiko takteh amau pawlkhatte in ah Johan, hih Peter, Jesu nu pen kep dih hi vak cin a kemin tu ciang dong RC-te bang Mary pen thupisak a biak liang uh tu hi. Tu na hi lo in ah Noah khan lai-a ut bang gamtatna khempeuh Pasian a langpanna a uplohna khempeuh a maisak nading Kalvari singkuang tungah Topa Jesu a nih veina hong kiko hi. A thum veina Abraham Pasian thu um lote lakah amah a kisam kha ahih manin ah a pa na leng Terah milim bia ahi ve. Pasian thei lo a, Pasian hehna hai pana a paikhak dia Abraham a sapkhak ahi a. Tunin kong cian nang tawh Paradis a om khawm dih hi ci-in ah gen hi. Tua a ot tak ciang Abraham hun lai-a milim biate a thuak dih gimna khempeuh pan Topa in mawhna maisak a, Topa gualzawhna hong piaksak hi. Topa in minthanna tang ta hen. Egypt gamah Pasian in ah thu mang loin Pasian dan tuakin kum 430 tak sal hong tang hi. Pasian hehna nasiatakin a tung uh hong tung ahi a. Tu laitaka tuni-in ah a Pasian in taisan hi. Ka Pasian, ka Pasian bang dia hong taisan hiam ci-a a kikona pen Egypt gamah saltang a omna A dan tuak ding khempeuh a mawhna maisak theih nadingin singlamteh tungah hong kikona hi. Topa Jesu pen khat vei na hong kiko kik in ah tui ka duh hi ci-in ah si hi ci. Sinai mual ah Moses thukham 10 a la dia pai a, ni 40 sung tawntung, sun 40 zan 40 ciang a, a sanggampa Aaron le a sanggampa mahmah in ah milim, bawng milim na bawlin na bia uh hi. Sinai mual a Pasian a hehna pen Topa in tu pan a mawhna maisak nadingin tui ka duh hi ci-in ah si hi. Ciangin ah Topa in leitung khempeuh ah Bethlehem khua hong suak pen Judah mite dia hong suak hi, hong suak hi. Judah mite hong suak, Judah mite in a san theih loh ciangin ah, "It is finished," a cih pen Judah mite adingin, Thadou ten a hun kichai ta ci se ven maw. Bang e, Lusei ten bang ci ta sia thang. A kin ta ci a. Judah mite adingin a zo zo hi. Judah mite hun tawp ta cihna Bethlehem, tu Bethlehem khua Topa Jesu a san zawh lohna maw ci ning ei. Tu Bethlehem khua i vangliatna pan Topa suahtakna dingin ah tuni-in ah Topa Jesu singlamteh tungah ka zo zo hi sin si hi. A tawpna, leitung mi khempeuh i mawhna khempeuh pua dingin ah Topa in a hih mawh maisakna le haksatna kimuh takteh a tawpna hong kiko, ka Pa aw, ka kha na khut tung kong ap hi a cih ciangin ah Topa in ah leitung mi khempeuh, Pasian mi khempeuh mawhna maisak theih nading a khatvei a kikona tawh leitung mi khempeuh mawhna mai hi. Topa in minthanna tang ta hen. I Pasian i thawhkikna, vangliatna, tuzah ciangah a nasepnate i muh takteh, sanggamte, tuni-in nang le kei mimal maimaite i piahtana a haksatna hong haksa sa vet lo ahih lam i theih dingin ka deih hi. Tuni-in Pasian in nang zon cihtakah hong zong ahi hi. Ka mite ka it a, ka tuute a minin ka sam hi, ka thei hi ci hi mawk hi. Dena ka gen mah bangin guitar khat na leng mawk kiat lo hi ci hi. Lei-ah Pasian thu loin. Pasian in ah na samzang khat na leng uh kisim zo hi ci. Tuni-in Pasian i samzang khat na leng a sim khin Pasian hi. A gualzawhna lak pen sihna pana a thawhkikna in gualzawhna tampi tak a lah hi. Hong thokik lo hileh khimkhua leitungah a zing den lel mai ahi hi. A hiang tunin Khristiante ding le a thumte dingin ama thawhkikna vangliatna tawh eite a om ahih manin tunin nang tungah bang hiam na lelh, i tungah bang hiam leh tu laitaka bang virus tawh kisai pen khat veve i lungsim gimhuai mahmah hi. Tu kawmkal a sisi zong nam maw? Sanggampa Dodal kia Australia ko bel ka tupa khat uh in ah, Sia Go Nang naupa bang zong cancer natna tawh a si hi lai zang tu laitak bang. Virus om kei leh natna, pul natna om kei leh a si veve ding hi lel hi hang. Ahi hang tuni-in ah sihna pan hong pelhsak thei Pasian ahi a, sihna a zo Pasian ahi a, tuni-in nang tungah tuni-in Pasian upna, Pasian maipha zonga i nuntakna, a thawhkikna nuntaknate, tuni-in ah i neih khop ding te pen thupi mahmah hi. Tua nei khawm lote a dingin ah leitung pen dahhuai mahmah hi. Zong a kinak ngamhuai lo hi. Tu laitak bang pen i mit dimin ken ziau leng i lungkim mahmah zong kilawn kinuhset kul lo maw? A sen ciang Topa nong koih ziau ve. Leitung pen bang lo khat in maw guai. Gal a sa kul peuhmah lo ci vo. Leitungah bang hia nuclear bung cih khawng a dah bang hia tu a tua bung tampi tak a bawl thei uh ahi ve maw. Tukul peuhmah lo tun bang teng hia leido. Khuamial lakah a vak khiankhian pulna hong dosak ta zen eh cianga. Ei la khuamial hun laitak i mut nop laitak i a, amah hong velvel di bawm a tawh. Hi zong, hi dah ning ei pe Pasian mi hong cia. Khuamial lakah vak khiankhian pulna nate. A cihte khawng tu za pai va tu. Jesu zawh sai kei le maw. A tute khawng in ei pen. A kumpite ahi zong. England kumpite na leng tun a dam nai lui e lo. Tu bang dan khawm hi pen. I pawlpa zong Vungbawi, lawmnu zong, nia OKC ah, Tulsa i pastor pa hong sih takte, en Pasian kha tumte, hong hawi dih sam ta cian mah zong a lungsum neu duak pian dan hi na, a hiang tu ni na. Hih pulna nate haksatna khempeuhte leitungah i nun bang i om khoppih hi. A hiang a mite a sukha lo dingin Pasian in kem thei hi. Khuazing lakah kem thei a, khuavak lakah kem thei a. Vantung mite in zong, Israel mite a suksiat dih laitakin, Egypt mite a suksiat dih laitakin, a vantung mite in zong ama sai thei hi. Jesu sai, Jesu i ciaptehna, Jesu min, Jesu Kha Siangtho pen vantung mite in zong thei hi. Nang hong kiciaptehna ka le maw, bangmah launa ding om lo hi. Khatvei nin sun non gen ve na. Siapi Kai na. Thu hong gensak in cia Sia Buai tungah ngen hi tuak in. Ko tuma khaleng lawnte ko hun pe ngei lo. A cih takte na si dih ci. Si dih pen ka pianna kipan ka thei. Si dih thei ka man Pasian a um. Halleluiah. Si dih khong theisak hi ke lel dah hi na. Tu hanga si dih ci khong bel kidah in maw. A diakin ko zong Vungbawi bel hong khual peuhmah na. Kan kuan khual amah bel. Tong ka um nuam ke cin amah bel na semsem te khua hun te mah sung kitun nai nai zen. Hih bangin om un ci pong mawkin ko la om thei vet lo ve. Muk tuang, tun zang tuni ven ko biakinn hong pai na. Amah nuam tak ei muk tuam lo pai cin a, ko motor tungah amah hong puak ci leng maw. Tun na sem dia muk teng tuam huam ci vak tunin lim va kibawl zel e. A tuten i nuntaknate hong gum zo taktak ding, hong gum zo lo ding. A hiang tuni-in ah ei hong gum sihna natna khempeuh a zo. Sihna aw na guk koi om hiam ci-a a kiko ko ziahziah dingte i hi hang. Topa gualzawhna tampi tak i lak nadingin tuni-in ah nang a dingin kei a dingin Topa Jesu pen sihna natna khempeuh thuakin leitungah mihingte thuak zah dia a kigen thei lo. Mihingte khatin thuak le a na seisak mahmah ding. Pasian takpi in hong thuakna pen tuni-in nang le kei a ding hi. Topa Jesu pen i hamphat mahmah. Dena kong gen bang, kei hong um ten, kei pen thawhkikna le nuntakna ka hi. Kei hong um ten a si hang a thokik ding. Kei hong um ten a si ngei nawn kei ding ci hi mawk hi ve. Tuni-in sanggamte, i Pasian, a nungta Pasian pen biaktak Pasian hi, uptak Pasian hi. Nang guak hi ta lecin, khat tang hiang pai in gen ning, leitung dahna kem ding cih bangin khat tang hiang lau ding om lo hi. Tampi hiang lau nading kimuan tuan ding om lo hi. I Topa pen sunin zanin nang cingpa hi hi. Amah nungta ci pen, kong ci bang, nungta ci pen amah a hing, thokik i ci pen hing, hing i ci pen nungta. Nungta i ciang amah i nasep theihna khempeuh, amah i sapna ka le amah in gualzawhna hong pia ding ahi lam tuni-in ah i Topa hing hi, hing hi, i Topa Jesu hing hi. Amah ken a hing kik thei ke. Mite in bang ke, hong ompih, hong tonpih, ka paina khempeuh hing hi, hing hi. Hi, bang e, nuntakna hong pia Topa, ci-in ah la Tedim labu sung nei hiang. Tuni-in hing kikna la zong tampi tak nei hiang. En sa in ah a hing kikna pen en lak sawm lo in ah a la a sa. A thu a zong gen. Ei lei taka i lak theih kei leh leitung pen a gin, a gin him, a gin hi, a gim huai mahmah khat hi. Hing gim huai mahmah khat hi a lam thei in tuni-in ah. Tuni-a Topa Jesu in singlamteh tawh a zawhsa dikdik. le nang mahmah thawhkikna hanga vangliatna tawh hong tuam ngiat. A nuntakna hong pia nang a dia, a nuntak hong pia bek tham lo, amah tawh gam luah khawm dia, amah na luah le luah le ding, a nek a le ne ding, a kisil a kisil le ci pian ing e. Ka khuapihte, Tuisanzangte khat pen a hau pha lo khat om in ah, dah vet lo se. A zi a taten ci ta, mi kamkhua lai teng kamkhua na ve ni ci pe bo phong mawk in ah. Topa kamkhua lai ta kamkhua dite hang a le dia. Topa gamtat teng ama nuntakna a nungta dih hang. Aman gam, van gam luah dia hong ci lei a luah dia. Hong sap a le a pai lingling te i mawk dia hang a le dia. Tua man tuni ei a din bangmah launa om lo va. Topa gualzawhna, thawhkikna vangliatna tunin pawlpi mite sung le eite khempeuh tungah upna innkuanpihte tungah a thakin Jesu min tawh um den ta hen. Lungdam ei, tua tawh gen hi ning in ah, ka gen nop zong tampi tak om na hiang. Ka gen nop zah in ka gen theih loh hang Pasian hong gualzawhna tun a hun tawpsak dia. Thungetna hong nei dih ing. Tuni in laitaka online a a ngaite zong hi lai tomte khempeuh kiangah tuni in Topa i Jesu i gualzawhna vangliatna, thawhkikna vangliatna bangmah in a su zo peuhmah lo. Sihna in la su zo lo, natna in la su zo lo, buaina a ci himhim su zo lo. Gentheihna cin su zo lo, tagah meigongna cin zong su zo lo ve. Tua khempeuh a nei Topa tungah tuni in ah thungetna nei ding. Topa ka lungdam hi. Na nasempa Topa nangman nong zang a, Topa ka deih zah in Topa nangma nong gensak dan zong ka gen thei kei a. A hiang singlamteh tungah na gualzawhna le si a kiu in na thawhkikna vangliatnate hih laitak a om na tate in le Topa Pasian mi gam khempeuhte tungah a thakin om den ta hen. Kote zong Topa tuni in ah upna lamah picing a khancing semsem Topa ni khat ni takte biakinn ah Topa diahna launate khuangpi khuangta tawh Topa drum tawh tum theih tum ging khempeuh tawh Halleluiah Topa hun zak ka zat dih uh ka ngaklah mahmah hi. Tuni in Topa Pasian inn mun tuamtuam om khempeuhte tungah cidamna, thahatna, khamuanna, lungdamna om in na tate tungah Topa tuni a nangmah pen Halleluiah launa Pasian lo hi teh. Topa nuntakna Pasian, a humbit Pasian, hong kem Pasian, leitung khempeuh a gualzo Pasian nate tuni in ah na sihna kiguina thawhkikna vangliatnate a thak a hong tung ding leh Topa Jesu Pasian hong itna le Kha Siangtho nopsak kipawlna, Kha Siangtho hanga nuntakna thawhkikna vangliatnate in upna innkuanpihte khempeuhte le eite khempeuhte tungah leitung a bei zongin Nazareth khuami Jesu a min a thakin hong um den ta hen. Lungdam e le Topa in minthanna khempeuh tang hen o.